Педагогика сьӧрті вермасьӧм вылӧ локтісӧ Перемись педагогическӧй колледжись студенттэз. Участвуйтны эттшӧм ыджыт мероприятиеын — это уже достойнӧй удж. Да. Но мы защищаем честь колледжа, конечно же, очень важно. И потому что у нас диплом в этом году, мы уже заканчиваем. Возлагают надежды на нас наши педагоги, которые нас сюда привезли, готовили нас. Отправили нас. Хотелось бы, да, показать достойный результат. На самом деле, я считаю, что мы достойно покажем свой колледж, свои знания и не посрамим честь колледжа. По крайней мере, постараемся очень. Олимпиада пондӧтчис тестированиесянь. Эта лоис медодзза этап, кӧда вылын студенттэз мыччалісӧ образованиелӧн закон сьӧрті, велӧтӧм и воспитаниелӧн теорияэз сьӧрті тӧдӧммез. Нам всегда интересно наблюдать, потому что для комиссии это всегда неожиданно. Разные проекты бывают: и работа с детьми-инвалидами, и организация спортивной жизни в школе, и организация музыкального развития учащихся. Совершенно разные проекты. Вот сегодня мы ждём, с какими интересными идеями приехали к нам гости. Мӧдӧдз этап, проекттэз дорйӧм, лоис медтворческӧйӧн. Сы вылын участниккез уджалісӧ группаэзӧн. Дорйиссезлӧ коліс мыччавны, кыдз нія уджалӧны челядькӧт, кытшӧм результат этаись шогмӧ и кыдз бура вежӧ нылісь и учӧт пиэзлісь воспитаннё, образовательнӧй уровень и тӧдӧммез. Ӧтікӧт номера педагогическӧй колледжись студенттэз дорйисӧ проект «Театральные добровольцы». Вот что настала! Весна? Где? Везде! Ну и что? А то, что весна пришла, потепление началось, а твоя изба-то и растаяла. Театральнӧй искусство пырйӧт нія вермисӧ кокнита уджавны челядькӧт. Паськыт удж йылісь, кӧда йитӧм педагоглӧн уджӧн, висьтасисӧ проект дорйӧм коста. «Ониксись» жӧ студенттэз представитісӧ «На пути героя» нима социально-педагогическӧй проект, кӧда сьӧрті одзланься специалисттэз керисӧ тӧдчана удж социально опаснӧй категорияись челядькӧт. Быдӧс этӧ жюри донтіс вылына. Ребята представили свой опыт как теоретический, они выполняли электронный тест по вопросам педагогики. Кроме того, они представили свои проекты, которые они реализовывали у себя в образовательных учреждениях, и поделились своим этим опытом. Отрадно, что именно в год, юбилейный для Коми-Пермяцкого округа, такая олимпиада прошла на территории Коми-Пермяцкого округа в нашем колледже. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.